Дур-Дуры ивынц уынджы цырӕгътӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ хъаст кодтой. Ныхас цыд, хъӕуы уынгты рухс кӕй нӕ сыгъд, ууыл. Кӕм сыгъд, уым та рухсдӕттӕн цӕджындзтӕ фаг рухс нӕ лӕвӕрдтой. Куыстытӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой Дыгуры районы бюджетӕй. Дур-Дуры ӕхсӕз уынджы сӕвӕрдзысты 300 ног фанары. Куыстытӕн сӕ фылдӕр хай кӕронмӕ фӕци, ныридӕгӕн уал ныффидар кодтой 260 цырагъы. Мӕнгсыгъд чи кодта, уыдон баивтой нырыккон ирд цырӕгътӕй. Уый руаджы электрон тых дӕр къаддӕр хардзгонд цӕудзӕн. Рохсдзийнадӕ гъӕуи еугур хуарз на адтӕй, зӕронд фанартӕ си адтӕй, фанартӕ ке фӕххонунцӕ, уӕхӕнттӕ ма тог берӕ хуардтонцӕ, хъӕбӕр берӕ тог хуардтонцӕ. Нур ба еу дууӕ къуӕрей размӕ се уже ӕртӕсӕди минкъий гъӕуаггин ниссагътан, бацӕййивтан ма кӕд раздӕр зӕронд фанартӕ адтӕнцӕ ма ӕхе цодзионцӕ, цӕфсгӕ дӕр уотӕ дзӕбӕх нӕ кодтонцӕ. Нур ба си хуӕздӕр современный фанартӕ ес, ма тог дӕр минкъийдӕр хуӕрунцӕ, цӕфсгӕ дӕр хуӕздӕр кӕнунцӕ, удта фулдӕр цӕфсунцӕ. Фондз анзи син ес гаранти, дӕс анзей уалдӕнгӕ ба цӕфсунцӕ.